A ver. ¿Qué pasó, hijo? A ver, ¿por qué no se ve? Para que me pongan la presentación. ¿Por qué diablos no se pone? Bueno, jóvenes, buenas tardes. Vamos a empezar hoy con lo que es la exploración de tórax. Aquí viene, obviamente, pues desde el punto de vista cardiológico, la parte más importante de la exploración, que es la auscultación. Entonces, cuando nosotros exploramos el tórax de un paciente, obviamente aquí sí tenemos que utilizar pues todos los aspectos de la exploración física, como son inspección, palpación, percusión y auscultación. Actualmente se dice que la percusión tiene poco valor en la exploración a partir de que aparece la radiografía de tórax, pero ahorita vamos a ver cómo en algunas circunstancias todavía me puede servir esta maniobra. En lo que se refiere a la inspección y palpación de tórax, ¿a qué nos podemos enfrentar cuando estamos ante un paciente con probable problema cardiológico? Primero, que no se vea ni se palpe nada. Esto, sobre todo en quien se ve en personas pues gorditas, en personas enfisematosas. Otra posibilidad es que se vean o se palpen latidos. Y la tercera posibilidad es que se palpen vibraciones o estremecimientos a los que vamos a llamar frémitos. En relación a los latidos, sabemos que normalmente entre los 20 y los 40 años de edad, el único latido que podemos ver o palpar es el choque de la punta o latido de máximo impulso. Este latido corresponde realmente a la contracción dada por el ventrículo izquierdo. Y en cuanto a sus características, bueno, es un latido que se encuentra en la sístole, que se ve y se palpa en una zona limitada de 2 a 3 centímetros de diámetro que se sitúa entre el cuarto y el quinto espacio intercostal izquierdo, a nivel o por dentro de la línea medioclavicular. Cabe mencionar que cuando nosotros vemos el choque de la punta en un sujeto por arriba de los 40 años de edad, esto ya de por sí me habla de una patología, me indica que el ventrículo izquierdo está hipertrófico, está crecido el ventrículo izquierdo. Dependiendo de la patología a la que se está enfrentando, normalmente las diversas patologías valvulares, etcétera, generan en el corazón una sobrecarga de trabajo. Y dependiendo del tipo de valvulopatía, por ejemplo, en las estenosis valvulares, en la hipertensión arterial, la sobrecarga de trabajo que se genera sobre el corazón es una sobrecarga de presión. Y el mecanismo que tiene el corazón para defenderse de esa sobrecarga de presión es incrementar el grosor de sus miofibrillas para poder generar una mayor potencia al momento de contraerse.
Y esto es lo que conocemos obviamente como hipertrofia ventricular. Repetimos, si vemos el choque de la punta después de los 40 años, esto me está indicando ya de por sí que hay una hipertrofia ventricular. Otro dato de hipertrofia ventricular es que la zona donde palpemos sea mayor, no sea 2 a 3 centímetros, sino un poquito mayor, pero se mantiene cuarto, quinto espacio intercostal izquierdo por dentro de la línea medio clavicular. A diferencia de esto, por ejemplo, en los pacientes que tienen una sobrecarga de volumen, pacientes con insuficiencia valvular aórtica, insuficiencia valvular mitral, esto con el paso del tiempo lo que genera es una dilatación del ventrículo izquierdo y la manifestación de la dilatación a la inspección va a ser un desplazamiento del choque de la punta. Ya no lo vamos a ver en la línea medio clavicular, sino que se va a desplazar hacia la línea axilar anterior o la línea axilar media e inclusive por debajo del quinto espacio intercostal. Lo podemos ver en el sexto, en el séptimo espacio intercostal. Entonces, este desplazamiento, repito, me indica que el problema es una sobrecarga de volumen y que el ventrículo izquierdo está dilatado. Entonces, ¿cuáles son las características que nosotros debemos evaluar, ya sea para el choque de la punta o por otros latidos que podamos ver o detectar? Pues básicamente lo que nos interesa es la localización. Esto es en función del ciclo cardíaco, si los latidos son sistólicos o diastólicos. Segundo, su extensión, su amplitud y finalmente su fuerza o intensidad. En relación a la localización, decimos, tenemos latidos sistólicos y diastólicos. Los principales latidos sistólicos son estos que vemos aquí. Entonces, según su ubicación y dirección, se dividen en latido diagonal, latido sagital, latido diagonal invertido, entonces el latido diagonal invertido, el latido transversal y los latidos localizados. Y cada uno de ellos me va a hablar de una diferente patología del sujeto al que estamos estudiando. Entonces aquí tenemos en esta gráfica los diferentes latidos. En el latido diagonal vemos una depresión acá y un abombamiento de este lado. En el diagonal invertido es exactamente lo opuesto. A nivel del quinto espacio intercostal, línea medio clavicular del lado izquierdo vemos una depresión y a nivel de donde está habitualmente el foco de la aorta, o sea, el segundo espacio intercostal del lado derecho, vemos un abombamiento. El latido sagital, tenemos un abombamiento en la región substifoidea y una depresión en la región posterior del tórax, en la espalda. En el transversal, que es este que está con el número 4, vemos una depresión de este lado y del lado derecho un abombamiento. Y finalmente podemos tener latido localizado ya sea en el segundo espacio intercostal del lado izquierdo, del lado derecho, perdón, en el segundo espacio intercostal del lado izquierdo, a nivel del foco aórtico, a nivel del foco pulmonar, o en la región supraesternal. Y repito, cada uno de estos latidos me va a indicar una patología diferente del paciente. Así, por ejemplo, cuando nosotros vemos un latido diagonal, debemos pensar inmediatamente en que existe un agrandamiento del ventrículo izquierdo. Un latido sagital me indica, por el contrario, un agrandamiento del ventrículo derecho. El latido diagonal invertido me indica que existe un aneurisma de la aorta ascendente, una dilatación de la aorta ascendente. En el latido transversal hay dilatación de cavidades derechas asociado a reflujo de sangre hacia el hígado por insuficiencia tricuspidia. Y finalmente los latidos localizados, si nosotros lo vemos en el segundo espacio intercostal derecho, vamos a pensar una dilatación aneurismática o no de la aorta ascendente. Si lo vemos en la región supraesternal, una dilatación aneurismática del callado. Y finalmente, si lo vemos
En el segundo espacio intercostal izquierdo, obviamente debemos pensar en que existe una dilatación de la arteria pulmonar. En cuanto a los latidos diastólicos, bueno, estos son latidos que se ven o se palpan en la región paraesternal izquierda y sifoidea con una expansión diastólica, como su nombre lo dice, ocasionada por el llenado brusco de los ventrículos. Y básicamente estos latidos diastólicos, ¿en dónde los vamos a ver? En dos tipos principales de patologías. La pericarditis constrictiva, que anteriormente su causa más frecuente era la tuberculosa, y algunas miocardiopatías, sobre todo la miocardiopatía de tipo restrictivo. En lo que se refiere a los frémitos, bueno, ya sabemos que la palpación de este fenómeno implica la certeza de que existe un soplo de suficiente intensidad. De acuerdo a su intensidad, los soplos existen diferentes escalas de evaluación, una que va del 1 al 6, la propuesta por la Escuela Mexicana lo divide en 1 al 4, pero bueno, ya en la escala del 1 al 6, una intensidad ya de 4 hacia arriba, esto ya me genera la palpación de un frémito. Abajo de esa intensidad no vamos a encontrar la presencia de frémito. En cuanto a la percusión, ¿cuál es la utilidad importante? Vamos a ver. Cuando tenemos un paciente con agrandamiento del área de matidez absoluta, vamos a pensar en dos posibilidades. O bien el paciente tiene un derrame pericárdico o bien el paciente tiene cardiomegalia. ¿Sí? Si no tenemos una placa, una radiografía de tórax, obviamente, en una placa pues es evidente el diagnóstico diferencial. Cuando es una cardiomegalia, esto me implica seguramente que el paciente tiene falla cardíaca y vamos a tener alteraciones en la circulación pulmonar. Vamos a tener cefalización de flujo, líneas A y B de Kerley, vamos a tener astas de Reno, podemos tener la imagen en alas de mariposa típica del edema agudo pulmonar. En cambio, en el derrame pericárdico solamente vemos el aumento de la silueta cardíaca, pero no hay alteraciones en la vasculatura a nivel pulmonar. De hecho, se menciona la imagen clásica como si fuera una garrafa, ¿sí? Así se le conoce a este tipo de imagen en el electrocardiograma que nos habla de un derrame pericárdico. Pero bueno, si no tenemos la posibilidad de ver, o si no tenemos una radiografía, pero tenemos a la mano un electrocardiograma, una maniobra muy sencilla es, tengo datos a la exploración de que hay aumento de la silueta cardíaca, le tomo un electrocardiograma y posteriormente le doy al paciente a beber un vaso de agua fría. En condiciones normales, cuando bebemos agua fría, si nos toman un electrocardiograma a cualquiera, lo que vamos a ver es una inversión de la onda T, sobre todo en las derivaciones inferiores, más específicamente en D3. Hay un cambio en la repolarización provocada por el frío. Entonces, una maniobra muy sencilla, cuando hay derrame, cuando hay cardiomegalia, se mantiene ese dato, toma el paciente agua fría, le tomo el electrocardiograma, hay inversión de onda T. En el derrame pericárdico no se genera la inversión de la onda T. Por otro lado, cuando tenemos un enfermo en el que se comprueba un área de matidez anómala en el segundo espacio intercostal izquierdo, debemos pensar de nuevo, como ya habíamos dicho anteriormente, en la presencia de una dilatación de la arteria pulmonar. Si a esto le agregamos el latido que ya habíamos comentado anteriormente, la palpación de un latido, y a la auscultación un aumento importante de la intensidad del componente pulmonar del segundo ruido, esto constituye una triada descrita por el doctor Ignacio Chávez, se conoce como la triada pulmonar de Chávez, y esto es un indicador de hipertensión arterial pulmonar, joven. Bueno, ¿alguna duda? Doctor, ¿me puede repetir la triada, por favor? Es la presencia de latido a nivel del foco de la pulmonar, un aumento en la zona de matidez en el segundo espacio intercostal del lado izquierdo, que es
donde está normalmente el foco de la pulmonar, y obviamente a la auscultación un reforzamiento o aumento de la intensidad del componente pulmonar del segundo ruido. Estos son los tres componentes de la tarea pulmonar de Chávez, y repito, nos hablan de la presencia de una hipertensión arterial pulmonar. ¿Sí? Sí, gracias. ¿Alguna otra pregunta, jóvenes? Yo tengo una Doctor. duda. Bueno, primero. Sí. Lo que nos comentaba de la imagen de garrafa en el electrocardiograma era de derrame pericárdico, ¿verdad? Y la inversión de las ondas T en cardiomegalia. Creo que la inversión de la onda T era en derrame pericárdico, ¿no? Es que después dijo que era negativa No. la prueba. Sí, es No, que la después ya no supe. Según O yo sea, es normal. Se invierte cuando hay cardiomegalia, pero no se va a dar la inversión en derrame pericárdico, según yo. Ah, ok. Sí, así lo tengo. Sí. Sí, lo que pasa es que la doctora me está diciendo la garrafa en el electro. Obviamente en el electro no vemos esa imagen. Esa imagen la vemos en la radiografía. En el electro lo que vamos a buscar es modificaciones en la repolarización, en la onda T, en la polaridad. Si se mantiene la inversión, que es lo que sucede normalmente, es una cardiomegalia. Si no hay inversión, esto me indica que ese aumento de la silueta es por un derrame pericárdico. ¿Sí? Ok, gracias. ¿Qué más, joven? Ahorita que estábamos hablando del choque de la punta, dijo que después de los 40 años era normal. ¿Esto es en todos los sujetos o hay No. personas en las que podría ser normal? No, en general. Arriba de 40 años, eso ya me indica una hipertrofia. Ok, muy bien. Bueno, puede ser, vamos también a una cosa, puede ser una hipertrofia de un atleta, por ejemplo. Okay. Obviamente tenemos que ver el contexto. O sea, lo que estoy hablando es que ya el corazón tiene cambios estructurales. ¿Sí? ¿Ok? Sí, muy bien. Entonces hay que ver el contexto clínico. Que es un atleta, o sea, es una hipertrofia fisiológica. ¿Hecho? Sí, gracias. Ok, ¿alguna otra pregunta, jóvenes? ¿No? Creo que no. Bueno, el siguiente punto es la auscultación, que se supone que es la parte más importante y desde cierto punto algo más compleja de la exploración cardiovascular. ¿Por qué? Porque créanmelo, poca gente sabe realmente auscultar. Para empezar, para poder auscultar adecuadamente, ¿qué debemos tener de primera intención? Un estetoscopio que tenga membrana y que tenga campana. ¿Sí? No es cuestión de que tenga el estetoscopio más bonito y más... Con que tenga membrana y campana, con eso. Y ya dependerá de mí que sepa jugar con esos elementos para poder hacer una auscultación adecuada. Cuando hablaban de ciclo cardíaco, sus compañeros, pues ya nos habían dicho que básicamente el ciclo cardíaco se dividía en dos grandes fases. Una fase de contracción o fase sistólica, una fase de relajación y obviamente de llenado ventricular, que es la fase diastólica. Cada una de ellas a su vez se divide en diferentes subfases, pero ahorita vamos a olvidarnos de las demás subfases. Simple y sencillamente sístole y diástole. Obviamente, como el corazón se nutre en diástole, la diástole es ocupa fácilmente 2/3 del ciclo cardíaco y el tercio restante corresponde a la sístole. Hay que dar tiempo suficiente para que fluya líquido, fluya sangre por las coronarias y que el corazón pueda nutrirse para poder trabajar. Ahora bien, en relación a esto, cuando nosotros auscultamos, obviamente, el primer paso para poder determinar lo que estoy escuchando es ubicarme en el ciclo cardíaco. Y existen diferentes formas de diferenciar
sístole y diástole. Una de ellas es, de acuerdo al foco donde estoy auscultando, ¿qué ruido es más intenso? Cuando yo ausculto en la base, generalmente el ruido más intenso es el primer ruido. Es el segundo ruido, perdón. En cambio, cuando ausculto en el foco mitral, por lo regular, el ruido más intenso es el primer ruido. Entonces, esa es una forma inicial de poderme ubicar. Otra forma es estar escuchando y a la vez estar palpando el pulso radial. El primer ruido será aquel ruido que aparezca inmediatamente previo a la palpación del pulso arterial. Y la tercera forma de ubicarme en el espacio es, obviamente ya dijimos, tenemos sístole, diástole, 2/3 son de la diástole y 1/3 de la sístole. Entonces, se supone que normalmente yo nada más debo escuchar 2 ruidos separados por 2 silencios de diferente magnitud. Un silencio corto que corresponde a la sístole y un silencio largo que corresponde a la diástole. ¿Estamos? El ruido que precede al silencio corto será el primer ruido. ¿Por qué es generado este primer ruido? Por el cierre de las válvulas aurículo-ventriculares, como lo vemos aquí. Por otro lado, el ruido que precede al silencio largo, que es la diástole, corresponde al cierre de las válvulas aurículo-ventriculares. ¿Ok? Entonces ya me ubiqué en el ciclo cardíaco y a partir de aquí voy a poder empezar a jugar y hacer mi auscultación. O sea, si ustedes llegan, ponen el estetoscopio en el tórax de un paciente y escuchan soplos, olvídense de los soplos. Primero, ubíquense en el ciclo y después de estar ubicados, vamos a empezar a hacer una semiología, viendo primero el primer ruido, cuál es su intensidad, si es un ruido único, si es un ruido doble, etcétera, etcétera. Luego el segundo ruido, intensidad, ruido único, ruido doble, punto. Ya que hice eso, ahora sí ya me voy a escuchar soplos, punto. Y empezar a hacer una semiología de los soplos. Pero lo primero es ubicarme. Entonces, repito, normalmente solo 2 ruidos separados por 2 silencios. Primer ruido, cierre de válvulas aurículo-ventriculares, precede un silencio corto que es la sístole. Segundo ruido, cierre de válvulas sigmoideas, precede a un silencio largo que es la diástole. En algunos sujetos, sobre todo en los niños, normalmente manejan un mucho mayor flujo que los adultos. ¿Sí? El agua corporal total por peso es mucho mayor en el niño que en el adulto, entonces ellos tienen un hiperflujo y podemos encontrar como una variable de la normalidad un tercer ruido, que habitualmente el tercer ruido me indica fase de llenado ventricular, la fase de llenado rápido de los ventrículos. Y en condiciones patológicas, ¿qué vamos o qué podemos encontrar? La presencia de un cuarto ruido que está dado por la contracción de la aurícula, la presencia de un clic sistólico dado por la apertura de las válvulas sigmoideas, la presencia de un chasquido de apertura generado por las válvulas auriculoventriculares y de nuevo puedo encontrar un tercer ruido que si se presenta obviamente en sujetos por arriba de 40 años, eso ya me indica la presencia de una insuficiencia cardíaca de tipo sistólico. ¿Ok? ¿Jóvenes? Una pregunta, doctor. ¿El clic sistólico es cuando hay estenosis valvular? Bueno, sí. Está estenótica la válvula, lo mismo que el chasquido. ¿Sí? Nada más que los anglosajones a estos de las válvulas sigmoideas le dicen clic y al otro le llaman chasquido, pero ustedes les pueden decir a los dos chasquidos, no hay problema. ¿Sí? Pero eso me indica la dificultad que tiene la válvula para abrirse porque está estenótica. ¿Ok? Ok. Sí. Doctor, Mande. entonces, la presencia de un tercer ruido en pacientes
sería normal, bueno, lo consideramos fisiológico en una persona, solamente en niños o en cualquier joven menor de 40 años. En personas jóvenes habitualmente, ¿sí? Lo puedes considerar como una variable normal. ¿Sí? Sí, muchas gracias. ¿Qué más, joven? ¿No hay más preguntas? Creo que no. No, Bueno, ok. Entonces, ¿qué necesito para hacer una buena auscultación? Primero, de un ambiente y elementos adecuados. Un buen estetoscopio, un ambiente silencioso. Obviamente necesito conocer cuáles son los focos de auscultación y en pocos libros me hablan de las áreas de auscultación, que también son datos importantes. Y después tener una sistemática de auscultación. Ustedes pueden tomar pero siempre lo mismo. Lo que sí les digo en cuanto a la sistemática es, olvídense, no, a ver, escucho un soplo, no empezar, es un soplo esto, no. Primero me ubico en el ciclo cardíaco, después veo primer ruido, luego segundo ruido, y al final los ruidos, o sea, lo que son los soplos. Y en ocasiones tendré que hacer ciertas maniobras complementarias para poder decidir realmente qué problema, por ejemplo, cambios de posición del paciente o el uso de maniobras respiratorias y farmacológicas. Por ejemplo, en la maniobra de respiratoria, ustedes conocen del signo de Rivero-Caravano, que nosotros le decimos al paciente que inspire profundo, detenga la respiración y obviamente esta maniobra, ¿para qué me sirve? Para diferenciar los fenómenos que vienen del lado derecho de los fenómenos que vienen del lado izquierdo. Ya sabemos que normalmente la presión intertorácica es una presión negativa. Cuando nosotros inspiramos todavía se hace más negativa y eso genera una maniobra, una especie de succión de la sangre, o sea, favorece el retorno venoso a cavidades derechas. Por eso, cuando nosotros ponemos al paciente a inspirar y luego que haga una apnea posinspiratoria, obviamente como aumenta el retorno a cavidades derechas, entonces todos los fenómenos que se generen del lado derecho del corazón van a incrementarse, soplos, ruidos, etcétera. ¿Sí? En cambio, los del lado izquierdo tienden a incrementarse más con la expiración. Entonces, este es un ejemplo de cómo podemos usar ciertas maniobras de hacer una auscultación dinámica para poder diferenciar algunos detalles. ¿Sí? Y decíamos, bueno, tenemos que conocer los focos de auscultación. Para fines prácticos se conocen 5 focos de auscultación. Este que tenemos aquí como uno es el foco aórtico que está segundo espacio intercostal, línea paraesternal del lado derecho. El 1' se conoce como foco accesorio aórtico, que se encuentra en el tercer espacio intercostal, línea paraesternal del lado izquierdo. En el número 2, foco pulmonar, que está en segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. El número 3, que está línea medioclavicular, quinto espacio intercostal del lado izquierdo, el foco mitral. Y como número 4, a nivel de la región subsifoidea, el foco tricuspidio. Esos son los principales focos de auscultación. En algunos libros ustedes podrán encontrar lo que le llaman el mesocardio o el foco de Hertz, que está localizado aquí entre lo que es el 1' y el 3, o sea, entre los focos accesorio aórtico y mitral. Y aquí generalmente, ¿qué es lo que escuchamos? Los soplos de la comunicación interventricular. Pero decíamos, bueno, también hay áreas de auscultación. Aquí están las principales áreas de auscultación. Una que es muy importante para nosotros, ya habíamos dicho cuando hablamos de anatomía, el área de auscultación de la aurícula izquierda. Poníamos el ejemplo de aquella paciente que acudía por disnea evolutiva de grandes hasta la disnea de reposo, de grandes esfuerzos hasta la disnea de reposo, y que se asociaba con voz bitonal, que se asociaba con disfagia, pero que llamaba la atención, por un lado, a la inspección de tórax,
de un latido sagital y a la auscultación de esta región una respiración entrecortada. Entonces decíamos, bueno, con eso tenemos más que suficiente. Primero, perdón, esta paciente ya habíamos comentado también que tenía como antecedentes cuadros frecuentes de faringoamigdalitis durante la infancia. Entonces decíamos, bueno, seguramente tiene un cuadro de fiebre reumática y esto ya me dejó una lesión endocárdica con compromiso de la válvula mitral. Entonces, el diagnóstico con esta paciente es una estenosis mitral. ¿Por qué? Porque está crecido el ventrículo derecho, presencia de latido sagital, y está crecida la aurícula izquierda, presencia de disfagia postbitonal y este ruido intercortado en el área de la aurícula izquierda. ¿Sí? Obviamente ya después nos iremos a la auscultación para buscar los soplos y los chasquidos característicos del paciente con estenosis mitral. Bueno, entonces, ¿a qué eventualidades qué eventualidades podemos encontrarnos cuando auscultamos un paciente? Primero, que se ausculten ruidos normales, con o sin variaciones fisiológicas. O bien, segundo, que la auscultación sea normal, y esta anormalidad puede estar dada porque hay una modificación en las características de los ruidos cardíacos, porque hay ruidos agregados que normalmente no escuchamos, como tercero, cuarto ruido, clic, chasquidos, etcétera, que existen soplos o que existen frotes. Esas son básicamente las posibilidades que nos podemos encontrar cuando estamos auscultando a un paciente. Entonces, les decía hace rato, bueno, hay que desnudar primero a cada uno de los ruidos. Hay que hacer una semiología de los ruidos. Entonces, lo primero, ya me ubiqué en el ciclo cardíaco, vamos a ver ahora cómo está el primer ruido. Y para esto, lo primero que vamos a buscar en el primer ruido es alteraciones en su intensidad. Puede haber aumento de la intensidad o puede haber disminución de la intensidad. Y la segunda cosa es si ese primer ruido es un primer ruido doble. Y en este caso de un primer ruido doble tenemos que diferenciar entre un desdoblamiento y una duplicación. Aquí donde ponen desdoblamiento falso, realmente la escuela mexicana tiende a llamarle más duplicación, para no confundirnos. ¿Qué quiere decir que escuchemos, o sea, que el paciente tenga un desdoblamiento? Lo que indica es que estamos escuchando los dos componentes de un ruido. Dijimos, primer ruido está dado por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, son dos, mitral y tricúspide. Entonces, en un primer ruido desdoblado estamos escuchando componente mitral y componente tricúspide. Cuando hablamos de duplicación, por el contrario, lo que estamos indicando es que está el primer ruido, pero además se está agregando un ruido que no es normal. Y este ruido puede ser un clic sistólico o un cuarto ruido. Por eso es importante diferenciar, porque ya me van a hablar de cosas diferentes. ¿Ok? Segundo ruido de nuevo. Sí. Intensidad puede estar aumentada, puede estar disminuida. El desdoblamiento o el segundo ruido duplicado puede ser por un desdoblamiento, es decir, estamos escuchando componente aórtico y pulmonar del segundo ruido, o puede ser una duplicación. Estamos escuchando el segundo ruido más un ruido agregado que puede ser un tercer ruido o un chasquido de apertura. Y aquí es donde empezamos a jugar con el estetoscopio, jóvenes. Primero, ya dijimos, primero y segundo ruido tiene dos componentes, pero de los dos componentes, uno es un componente fuerte y el otro es un componente débil. Y el componente débil no sale o no lo escucho fuera de su foco. ¿Sí? Para el primer ruido, el componente fuerte es el mitral y el componente débil es el tricúspido. Entonces, cuando escucho un primer ruido doble solo en el foco tricúspido, la región subsifoidea, eso me indica que hay un desdoblamiento del primer ruido. Por el contrario, si escucho un primer ruido doble en cualquier otro foco fuera del
tricuspidio, eso me indica que es una duplicación. ¿Sí? Para el segundo ruido, el componente fuerte es el aórtico y el componente débil el pulmonar. Entonces, cuando hay un desdoblamiento del segundo ruido, solo voy a escuchar el segundo ruido doble en el foco pulmonar. Si escucho un segundo ruido doble fuera del foco pulmonar, ese segundo ruido está duplicado. Entonces ya tendré que buscar de qué se trata o qué otro ruido me está duplicando a ese segundo ruido. A su vez, de acuerdo a la tonalidad, hay ruidos de tonalidad aguda y ruidos de tonalidad grave. Los ruidos de tonalidad aguda los escucho con la campana del estetoscopio, con la membrana, perdón. Y los ruidos de tonalidad grave los escucho con la campana. ¿Cuáles son los ruidos de tonalidad aguda? El clic y el chasquido. Ruidos de tonalidad grave, el tercero y el cuarto ruido, jóvenes. ¿Sí queda claro? Sí. Doctor, yo no entiendo muy bien el término de desdoblamiento. ¿Lo podría volver a explicar, por favor? Bueno, te decía que normalmente para cada ruido, o sea, vamos a poner el ejemplo. El primer ruido está dado por el cierre de válvulas auriculoventriculares. Segundo ruido por cierre de válvulas sigmoideas. Hay dos válvulas auriculoventriculares y dos sigmoideas. ¿Sí? Entonces, auriculoventricular es una válvula tricúspide y una mitral. Entonces, cuando yo digo que un ruido está desdoblado, es porque estoy escuchando los dos componentes de ese ruido. Y ya te decía, cada ruido tiene un componente fuerte y uno débil. Para el componente fuerte, el primer ruido es el mitral y el segundo ruido es el aórtico. ¿Ok? Y esos tú los puedes escuchar en cualquier parte del precordio, en cualquier foco, no hay problema. Los componentes débiles solo los escuchas en el foco propio de ese componente. Por ejemplo, para el primer ruido, el componente débil es tricuspidio, y el foco tricuspidio, donde dijimos que estaba, en la región subsifoidea. Entonces solo lo voy a escuchar ahí. No tiene fuerza suficiente como para escucharse por fuera de ese foco. Y el pulmonar es el componente débil del segundo ruido. Entonces solo voy a escuchar este componente en el foco pulmonar. No sé si quedó claro. Sí, doctor, ya está más claro. Gracias. ¿Ok? Entonces, ¿qué podemos hacer con la auscultación? Agarramos nuestro estetoscopio, ya nos ubicamos, ¿sí? A ver, aquí está mi primer ruido, este es mi segundo ruido, ya empecé a escudriñar el primer ruido, y resulta que bueno, está bien todo, pero el segundo ruido está doble, ya cuando me fui a hacer todo la semiología del segundo ruido. Y resulta que el segundo ruido está doble. Y lo escucho fuera del foco pulmonar, y dijimos, está duplicado. Esa duplicación puede estar dada por un tercer ruido o por un chasquido de apertura. Entonces, ¿qué hago? Pongo mi estetoscopio con mi campana sin hacer ninguna presión. Escucho el ruido doble. Una vez que hago esto, comprimo, y al comprimir, entonces se va a comportar el estetoscopio como una membrana. Ya no se va a comportar como la campanita, sino ahora es como si tuviera la membrana. Entonces, si el desdoblamiento o el segundo ruido doble desaparece con esa maniobra de compresión, eso me indica que el ruido que está duplicando al segundo ruido es un tercer ruido. ¿Sí? ¿Jóvenes? Sí, doctor. Sí, doctor. Y bueno, podemos tener también ruidos de 3 o ruidos de 4 tiempos. Ya decíamos porque hay un tercer ruido, porque hay un cuarto ruido, porque hay un chasquido, porque se suman tercer y cuarto ruido. Y entonces, si a un ritmo de 3 o de 4 tiempos se le agrega una frecuencia por arriba de 100, va a dar una cadencia muy específica, es como una cadencia de galope. Si este galope está dado por un tercer ruido, hablamos de galope ventricular, falla ventricular derecha o izquierda.
Si el galope está dado por un cuarto ruido, hablamos de un galope auricular derecho o izquierdo. Si el galope está dado por tercero y cuarto ruido, es una disfunción tanto sistólica como diastólica, y a esto se le llama galope de suma. ¿Sí? Entonces, hablando de las alteraciones ya específicas, primer ruido, las causas más importantes de un aumento de intensidad. Bueno, si esta es permanente, siempre está aumentado de intensidad el primer ruido, hay una estenosis mitral. Si el aumento de la intensidad es intermitente y de pronto escuchamos, por ejemplo, un primer ruido ocasional como un ruido de cañón y el paciente además está con tendencia a la bradicardia, entonces eso me indica que existe un bloqueo auriculoventricular completo. Si este aumento es variable, entonces me dice que hay una fibrilación auricular. Como causa de disminución de la intensidad del primer ruido, puede ser por alteración valvular o miocárdica o por una mala transmisión del sonido. En cuanto a la alteración valvular o miocárdica, bueno, cuando se da, cuando hay una insuficiencia mitral, cuando hay un infarto, cuando hay una miocarditis o cuando hay una endocarditis. Y la mala transmisión, cuando hay enfisema o cuando hay pericarditis con derrame. Acuérdense que los ruidos no saben nadar ni saben volar. Entonces, obviamente, cuando hay un aumento de la cantidad de aire o un aumento de líquido que está separando la zona donde se transmite el ruido hasta donde yo lo estoy escuchando, pues hay un derrame pericárdico, un enfisema, etc. El primer ruido desdoblado me indica que hay un bloqueo completo de rama derecha. Es un primer ruido duplicado, bueno, puede ser primer ruido más clic sistólico, como en la estenosis valvular aórtica, o primer ruido más un cuarto ruido auricular, como en los sujetos, por ejemplo, los pacientes hipertensos o los pacientes que acaban de sufrir un infarto agudo del miocardio, donde el músculo ventricular está muy rígido y entonces la aurícula se tiene que contraer con una mayor fuerza para poder vaciar su contenido hacia el ventrículo izquierdo. Y si este paciente me empieza a dar datos clínicos de falla cardíaca, entonces esto me indica que es una falla cardíaca con una fracción de expulsión respetada o insuficiencia cardíaca de tipo diastólico. ¿Por qué es importante poder determinar en un sujeto que tiene falla cardíaca si esta es sistólica o diastólica? Porque el manejo va a ser diferente. Para la insuficiencia cardíaca sistólica doy inotrópicos para aumentar la fuerza de contracción. El problema es que la miofibrilla no se contrae adecuadamente. Pero ya habíamos dicho anteriormente, la gran mayoría de los inotrópicos con que contamos, a excepción del levosimendan, todos hacen ese efecto inotrópico porque favorecen la entrada de calcio a la célula. Entonces tiene un efecto inotrópico positivo, pero lucitrópico negativo. Digo, ¿sí? Digo también positivo, perdón. Entonces, ¿eso qué quiere decir? Me altera, no, si es lucitrópico negativo, me altera la relajación. Favorece la fuerza de contracción, pero altera la relajación. Si el paciente tiene una insuficiencia cardíaca diastólica, el problema aquí es que no hay relajación adecuada del músculo ventricular. Por eso no llega sangre suficiente. Y si yo le doy inotrópicos, entonces lo único que voy a hacer es mayor rigidez. Voy a inundar a la célula de calcio y voy a provocar mayor rigidez y como consecuencia voy a empeorar el cuadro clínico del paciente. En estos pacientes, ¿qué tendré que dar? Fármacos que me bloqueen entrada de calcio. Puede ser beta bloqueadores, puede ser calcio antagonistas, inhibidores de la ECA que favorecen el proceso de relajación muscular, etcétera, etcétera. O sea, el manejo es diferente, por eso es importante esto. En el segundo ruido, entonces vamos a ver primero su intensidad. Puede estar aumentado y en este caso el aumento de intensidad puede ser a expensas del componente aórtico, como en el caso de la hipertensión arterial sistémica o en los viejitos que tienen esclerosis valvular aórtica, o puede ser a expensas del componente pulmonar, como en los sujetos con hipertensión pulmonar.
Este segundo ruido también puede estar disminuido de intensidad, ya sea por una alteración en un componente, si es un componente aórtico, una estenosis aórtica grave, una insuficiencia aórtica grave, si es el componente pulmonar, una estenosis pulmonar, también severa, una tetralogía de Fallot. Si es por alteraciones de los dos componentes, como en el caso de las miocarditis, el infarto de miocardio, el choco, las taquiarritmias, o también por una mala transmisión del sonido, como volvemos derrame pericárdico, derrame pleural izquierdo, enfisema, obesidad, etc. Y finalmente aquí tenemos también el desdoblamiento, que puede ser un desdoblamiento o una duplicación. El desdoblamiento del segundo ruido puede ser fisiológico o patológico. Para poder diferenciar entre el fisiológico y el patológico, vamos a ver la relación que tiene este desdoblamiento con las fases del ciclo respiratorio. Ya habíamos dicho hace rato, en condiciones normales, cuando nosotros inspiramos, generamos un aumento del retorno venoso porque incrementa la presión negativa a nivel torácico. Entonces hay un aumento del retorno venoso hacia cavidades derechas. Como las cavidades derechas están manejando un mayor volumen, entonces tarda más tiempo en cerrarse la válvula pulmonar. Pero las cavidades izquierdas sucede lo contrario, disminuye el flujo. Entonces la válvula aórtica se cierra antes de tiempo. Y eso me da como consecuencia ese desdoblamiento normal. Si nosotros escuchamos desdoblamiento del segundo ruido solamente a la inspiración, esto es fisiológico. Si lo escuchamos también en la expiración, esto ya me habla de patología. Y de acuerdo a esto, el desdoblamiento patológico se divide en 3 tipos. Desdoblamiento variable, desdoblamiento fijo y desdoblamiento paradójico. Tanto en el desdoblamiento variable como en el fijo, el dicho desdoblamiento, valga la redundancia, se escucha se escucha muy bien en las dos fases de la inspiración, pero en el variable es más amplia el desdoblamiento a la inspiración. ¿Y qué situaciones me generan este tipo de desdoblamiento? Sobre todo el bloqueo completo de rama derecha, la estenosis pulmonar, la insuficiencia mitral y la comunicación interventricular. El desdoblamiento fijo, como su nombre lo dice, se escucha igual de amplio a la inspiración o a la expiración, no cambia. Y este es prácticamente patognomónico de la comunicación interauricular. Ese es el que me hace el diagnóstico de la comunicación interauricular. Habitualmente nos mandan a los pacientes por probable comunicación interauricular por la presencia de un soplo, pero el soplo no es el que hace el diagnóstico, es el segundo ruido con desdoblamiento fijo. Y el paradójico es exactamente lo contrario del fisiológico, es decir, a la inspiración el segundo ruido es único y a la expiración se hace evidente este desdoblamiento. Y básicamente, ¿en dónde lo vamos a encontrar? Pacientes con bloqueo completo de rama izquierda, pacientes con estenosis aórtica severa, pacientes con marcapasos y que están dependientes o que están en ritmo de marcapaso. Cuando yo pongo un marcapaso, como habitualmente lo ponemos en la punta del ventrículo derecho, la imagen electrocardiográfica es la de un bloqueo de rama izquierda con desviación del eje hacia arriba o hacia la izquierda, perdón. Y el desdoblamiento o la duplicación, perdón, puede estar dado porque hay un segundo ruido más un chasquido de apertura, como en el caso de los pacientes con estenosis mitral, o bien un segundo ruido más un tercer ruido, como en el caso del paciente con insuficiencia cardíaca de tipo sistólico. Bueno, jóvenes. Entonces, básicamente, aquí dejamos el día de hoy. No sé si tengan alguna pregunta. Después de auscultar, por ejemplo, el caso de un desdoblamiento, lo que seguiría sería hacer un ultrasonido, ¿o cuál estudio seguiría, doctor? Ah, claro. Sí. O sea, obviamente siempre, como estudios básicos, debe estar
radiografía de tórax, electrocardiograma. Y después de esto viene el ecocardiograma. ¿Sí? Ok. Sobre todo si tú piensas, por ejemplo, tienes todos los datos clínicos, eléctricos, etcétera, que te están hablando, por ejemplo, una estenosis aórtica severa. Bueno, con el ecocardiograma, ¿qué vas a hacer? La ventaja es que vas a medir que la dientes de presión, vas a medir áreas valvulares, etcétera, y ya, pues, documentas mejor la severidad. Y sobre todo para los cirujanos, que los cirujanos requieren a fuerza de algo visual ahí sobre la válvula, con una buena interrogación, una buena exploración y un buen electro bien leído, tú puedes saber qué tan severo es y en qué momento el paciente requiere un cambio valvular. Toma lo demás en cierta forma porque, bueno, al momento de presentarlo con el cirujano, ellos quieren ver la medición de las válvulas, etcétera, etcétera. Y ya si el paciente tiene más de 45, 46 años, inclusive a llevarlo a cateterismo. ¿Sí? Si vas a hacer una cirugía, un cambio valvular, entonces es importante después de esas edades llevar a cateterismo para documentar que no hay ningún problema en los vasos coronarios y entonces tu único tratamiento quirúrgico será el cambio valvular, porque luego a veces se da la sorpresa de que no haces ese estudio y resulta que el paciente tenía una coronariopatía y batallas para sacarlo de bomba, porque empieza con isquemia. ¿Sí? Entonces, si tú documentas algún daño en los vasos, pues en la misma cirugía aprovechas y haces el cambio valvular más la revascularización. Pero habitualmente, repito, con una buena exploración, haciendo una buena lectura del electro, tú tienes datos más que suficientes como para hacer un diagnóstico muy certero. Ok, sí, a eso me refería. Gracias, doctor. De nada, ¿alguna otra pregunta, jóvenes? Doctor, entonces el desdoblamiento del segundo ruido cuando se mantiene la respiración o bueno, después de la inspiración puede ser tanto fisiológico como patológico. Entonces, bueno, supongo que haríamos la diferenciación cuando el paciente ya esté, pues, bueno, con la correlación clínica, pero No, te vuelvo a decir, si tú lo escuchas en las dos fases, eso es patológico. ¿Sí? Cualquier ruido, cualquier desdoblamiento que se escuche también a la expiración, eso es patológico. El fisiológico se escucha solo a la inspiración, punto, nada más. ¿Sí? Si escuchas en la expiración, ya eso no es fisiológico, eso es patológico. Ok, ya veo, gracias. ¿Sí? Está como los soplos, ahorita, bueno, eso lo vamos a ver mañana, pero como los soplos. Si tú escuchas un sístole y un soplo, puede ser un soplo funcional o puede ser un soplo orgánico. Si lo escuchas en diástole, eso es patológico, eso no es, para nada vas a pensar en que sea normal. Entonces así acá con el desdoblamiento. Nada más el fisiológico en una sola fase, inspiración. ¿Qué más, joven? Yo, doctor, en las maniobras respiratorias también vimos que se pueden ver cambios de posición del paciente. ¿Qué nos podría ayudar los cambios de posición? O sea, ¿qué cambio de posición se haría? Pues lo pueden poner en cuclillas o lo pueden poner, pues básicamente en cuclillas, como el paciente con la tetralogía de Fallot que veíamos. Entonces, esa posición en cuclillas como altera las resistencias vasculares y eso me puede generar algunos cambios, acentuaciones o disminuciones en la intensidad de algunos ruidos. ¿Sí? Doctor, gracias. ¿Qué más, jóvenes? Entonces, ¿no hay más preguntas, jóvenes? Creo que no, doctor. Creo que no, doc. Bueno, pues si no hay más preguntas, jóvenes, esto es todo por hoy y primero Dios nos vemos mañana. Gracias. Muy bien, doctor. Muchas gracias. Hasta mañana, doctor. Gracias. Gracias, hasta mañana.